Oida, ein heißer Trip do unten. Un do bin ich jetzt, wo bin ich do rausgekommen? Do drunten. Alter, wir laufen jetzt in den Westen. Weil do gibt's noch was zum Holen. Alter, Feuerzeug weg. Der Westen, do muss ich aber do mit. Diese Brut, die do raus, oder was? Ich weiß net, täuscht des oder kann es sein, dass es do immer schlimmer wird? Je länger ich am Leben bin. Weil ich mein, die Mutanten von meinem Lager, die sind davor auch noch net do gewesen. Aber do hab ich das Katana gefunden, die Kettensaag und die Kletteraxt. Aber eine Wildsau hab ich net gefunden. Dort im Westen. Da müsste wieder so eine Stelle sein mit einem Teil von der Pistole. Meines Wissens noch. Aha, do bei dem Weiher, kann des sein? Aber ich war doch wieder der Tümpel, oder? Da, wo ich rausgekommen bin. Was hast du noch für Zeug? Zumindest irgendwas, was du fressen kannst. Brombeeren. Wobei, Brombeeren kann man fressen, oder? Alter, die Suppen do nimmt mit. Jawohl, Heidelbeeren, seht das? Die wachsen überall im Bayerischen Wald. Aber die Stelle, oh Gott, wo soll die sein? Is des die do? Nein. Ja gut, meistens erkennt das gleich. Wenn du springen kannst, dann wird dir so ein Symbol gezeigt. Aha, so wie das da. Dynamite, vier Stück. Nimm so eine. Freunde, Sprengung. Im Wald. Mit die Baam vorhin. Teil 4. Und der drum besteht aus acht Teilen. Die Piratenpistolen. Das Gute ist, da in der Nähe gibt ja noch einen Teil. Hey, du, sag einmal, da waren doch irgendwo die Container, oder? Und bei den Containern gibt die Plantinen. Also kann ich keine Bomben mehr basteln. Da schau ich mal vorbei. Vielleicht sind die nachgespawnt. Halt das. Da kommt der Postbote vorbei. Der liefert ja die Platinen vor dei Haus. Der nächste Teil, pass auf. Der könnte da drüben sein. Alter, was liegt da umeinander? Und da der Haifisch, so mal. Ich glaub, ich hätt ein Lager da rumbauen sollen. Da bin ich sicher. Hat aber auch keine Baam. Oh, Schatzi, wo bist denn? Wart, an Teil Nummer 5, gell? Da fehlen mir grad noch drei. Weil ich sag mal, wenn ich die Pistolen beieinander hab, dann bin ich waffentechnisch besser aufgestellt. Weil Kugeln hab ich. 21. Bei der Dreck. Jawohl. Dort. Sprengung frei Haus. Wie viel Kugeln hab ich gekriegt? Eine Kugel hab ich gekriegt. Das ist gütig. Aber bumm, fünf Teile. Und die anderen drei Teile befinden sich da hinten, gell, da wo der Winter ist. Grad die Frage, möcht ich noch suchen. Die drei Teile der Pistolen. Wobei, wir könnten, wart einmal. Da bei den Containern, da war doch die Höhle, oder? Da gibt es ja noch was, wo mir noch fehlt. Die Höhle bei den Containern. Die war glei do vorn, gell? Das letzte Mal hab ich's noch gesucht wie en Dammischer. Alter, was hab ich denn gesoffen? Eigentlich wollt ich basteln. Denn Bombenbasteln war seine Leidenschaft. Da kummt er vor wie so en Terrorist. Net das? Und die Höhle war bruttertechnisch geht noch, oder? Der Fisch is schun zammgefault. Den trag ich schun seit 3 Tag in der Tasch umeinander. Aber eins weiß ich, Leguan schmeckt aa. Der fix. Die Vogelbrut. Karnickel, bleib do. Bitte kille mit dem Katana. Es pisst jetzt, ja gut, dann geh ich do rein. Da drin is die Stimmung aa net besser. Ja, beim Rendern is mir aufgefallen, ich war schun kurz davor vor meim Ziel. Aber dann bin ich umdreht. Pass auf, Schnaps. Da kann ich speichern. Da ma. Möchten schun essen? Ja gut, Broten. Ein geiler Leguan für zwischendurch geht immer. Aa wenn ich koi Semi dazu hab. Okay, Mann, da rennt sie voll. Wir schlachten. Und zwar Kannibalen. Weil jetzt mit dem Katana bin ich besser aufgestellt. Grad die Frage war, wo war die Stell? Ich glaub, ich weiß nimmer. War die da drunnt? Oder war die da hint? Zumindest is mir da dann eine Bretterwand gekommen. Und da muss ich durch. Kuckuck, wer is da unten? Demi, bist du? Nee, gut, oder? Der Rotbur. Seine Prügel kriegt er immer noch, weil ich ihn suchen muss. Vier Leuchtfackeln. Ja gut, heftig, oder? Wenn ich einfach oben renn, bin ich fällig. So, das Gute is, da unten is Wasser. Da brennt da nix. Aha, seht das? Bretterwand. Aber Kumpel, der die da wieder findt. Weil die türmen muss. Seht ihr die 6 noch? Aus der Ferne. Und wahrscheinlich aus dem Grund liegen da überall die Steckerl rum und die Schädel. Klopf, klopf, ich bin's. Der Metzger des Hauses. Ich kenn mich aus, du. So, wer is das? Mrs. Armsy. Und dort seh ich lauter geile Babys. Hey, Armsy, du geile Socke, bleib mir do. Ja, Kumpel, schick die. Jawohl. Lass die Sau brennen. Ein Brennen tut gut. Moment, gleich noch Schluck. Die vertragt schon was. Wenn du sehen jetzt. Ah, da is. Ja, ich seh schon, die bettelt drum. Die möcht brennen. Und die brennt ja auch. Wie viel vertragt die? Drei Pfeile, oder? Drei Brandpfeile, dann is die fertig. So, jetzt steht die genau da unten, gell? Das is Rindvieh. Geht da rauf, mit drauf, oder was? Dann brennt noch nicht, gell? Bedeutet, die braucht doch was. Armsy, Baby, bist du sauer? Weiter, Wurm. Finish him. Wenn die wieder da vergibt, dann friss ich den Besen. Ja, Mann, fünf Pfeile, oder was? Okay, bumm. Erledigt. Den Rest krieg ich so klor. Mit dem Katana. Aber die Pfeile mag ich wieder haben, gell? War teuer. Moment. Da haben sie schon die Brut. Die Haut brauch ich. Du benimmst dich. Pfui Deiwel. Ja gut, das siehst schon. Du bist in schlechter Gesellschaft. Pass auf. Überall sind die Tote, gell? So, so, krieg ich jetzt. Wo soll die sein? Eine Keycard. Zum Öffnen von Türen. Hat das Ding. Und ein Camcorder. Und mit dem Camcorder kann ich dann die Filme schauen. Geil. Ich will Zeit von. Was macht der jetzt schon? Ein Witzbold. Hätte der mich schon? Mein gesuchter Bub. Ja, ja, mit den anderen. Und ich steig über Tote. Aber bumm, aus da. Mein Ziel erfüllt. So, dann mal sagen, bevor wir Pause machen, such ich noch die anderen drei Teile von der Knarre. Jetzt is grad die Frage, die Schlüsselkarten. Passt die drunten bei dem Schiff? Ich mein, Pause mach ich da unten bei meiner Basis. Das hat doch alles gleich mal ausprobieren. Möchtest du oben? Ich glaub nicht, oder? Pass auf, da is das Zelt. Wir speichern gleich nochmal. Wobei, jetzt haben wir späte Stunde. Warte mal. Eine Runde pennen. Weil um die Zeit draußen rumzurennen, erweist sich meistens als Fehler.